Чурапчыга Константин Постников түрәбите агуһун 5 сылы гарын аллах тирәһиннер бараллар. Константин Сергеевич Постников Чурапчытагы спортивный оскол интернекке улуу тренер Дмитрий Петрович Куркин кытты биргүлелән сахат устуга сколатын андый дуга тахарбыт үтөлөх тренер. Российская Федерация физической культурага үтөлөх үлэхтэ. Үбүлүдәк тирәһиңге Василий Пасельский сыртта. Сахат устута хайдарыгар, бөдөн кылатын келдер себет, жохон кехиятын үйететер жахалларга, Сахар Республикатын физкультура оны спорт капшестивендіға кегіндік білет әті, Константин Сергеевич Постников атынан улусаға монумен ахалынна, Постников қанамы кенеге хүрақтан етегер, истин капшатилер болулар, үйрүлләк бүхеге майгыға ғытылы бұт мұньяқ болқымтону тартта. Екес күн Константин Сергеевич Постников каналлах научная практическая конференцияга докладтар оңолунулар, рефераттар агылынылар, интересней ыртыладдах, түмүктэддах этилер кийдилер. Монголия оны сахарын көңіл тұсуы қамандыларын Машевей табарысы күйен көрсүйілері Константин Сергеевич Постников ағы 15 сахарынанна көрсүйі 6 кигақ санынан сахарын қамандысын тұхатығыр түміктенді. Көдірер отабы қадақ тұрқы хачаларын бұл мұнық үшеді қырасы қайыр бұлақтарына отабы түше бәттақ үшеді тұрқы хачалары дейін көдірер. Кеата атыны хырттағына ұмнулуват үйететілілер. Бағалай пасиелескай саға телевидениеті жүрапчы жақуыскай.